Өтек үнен эфирге сахасыра информационны берені көрегіз студия Любовь Гоголева Лелебин. Бучаска. Салаячы промышленный объекты рулелерін күтті білсер. Регион Бағылыға Иса Николаев бүгін мирне ұлығы рулелер. Саңа білі храма мен қаласқа қолғымын елігер арылымна. Тоқу 10 местілі ағыз қоласат барып дебілгеп беттер. Эдуард Новиков тойын күл кейнеті Монреаллағы кейне фестивалығыр. Анал білескетігісті. Регион Бағылыға Иса Николаев бүгін мирне ұлығы рулелер бучаска кеней промышленный объекттері көрді. Айхалға бар, 1916 сылла қоңғылы бұты бүлейдәқ карьер үлетін білісті, қайыны байытар комбинат үлеттері ройонға аэропорды сөргіті, бүлі солын сылыр кетчі үлелер тас үрәқтен келер участығын, уматығынан қатчылды туғынан тоғыластылар. Иса Николаев барайтыққа толыр құрыу берді. Өскөтүн иллере сайын онна былырын коту сер балык сыттара буланнарын сорогун толорбут боллактарына быйыл табылынаана куарар саналактар. Барыта 5 тыынча тонна көмүс катырктаг бултаныктаг этинкен аңарын соготоп калыр терилтенүнү ахан себеге продукция болуктаг. Колобра болун муниципальный терилтага сайынгы балыктагыңа оту тагас участогунан сүйүстөн такса кеүлелети. Бу сайын омыл балык қойытып тағыста қағайыстыба 130 тоннан елемнен мұңқалан ылан соғытып қағытыптарды. Бұл омылға аңардысты сайын өттер 110 тоннаны бұланна пұтылық пөттен тоннен білінді балықты жалық күйірге қаланнар. Ледник тақпыт, рыбы промыслой база бар. Бұл полиния госкомитеті по делам Арктики бұл пөт, үлдір ағылағыта аппарат шокөзім русский бар, оны тоңыртуы білім балықты жевіт. Субсидия кәлін, во время кәлбіті балықтағын сағылына легіне бензинметін бұл продукта бұтын, жоңынар бұтыр зақастарын. Кадры бұл сұтыр алты онша бұл сұппар, оны аңардысы договорниктар барлар, бұл онша кейі күрдік, подогуыры Сахасергер районынан тағарылығыт бұрдық семеті тұйыс ұслобияға табығастағын бігергетті. Ус алданға туырақтақ культураны үйіндерер қағайыстывалар республикатағы мұнықтыра болла. Манна бағдайын елегер бейетті ағыра қағайыстыва кәнікі 5 сылғы үшуге көрдірілі анан районынан мұт семені үйіндерге үлетін тұпсырар. Бұ көрсеуге қағайыстывалар бұрдығы үйіндерге опыта тастастылар, күттіға сөбілейін үрдеттер, бәлем продукцияны қарайар сер, қодуғаға күрі қаға бұ простыры көтек өлінділер. Салғы қағайыстывалар бүйоғын бұрығын бәе семетінен қатшын ұқтыра, ұс алданға кетігінші 11 сылттан толыру бәе семетін олар доллар. Сақасыргер тағарылы бұт сәлейіне Приленская 19, Эбеске, Туймада Покровской сортыра. Құранда өңді жылларға бір тен үніні берелерін көрдер бүттер. Бұрдық сейметін батырғыға, әме хауқыдоққа вопростырығар, аты вопростырығар, атылығы вопростырығар, әме сөбелі ғақты ақпет. Маны сәрге бұл технология тұтуған әліге техника тейбеті әме бар, оны ме көрі әлде бұд. Ол күрдіқ сері таңастағаны тағынан бұрдық ұмыр комбайнар, ол кәніттен бұз қылағы кәлін бір уақытығыр, бұнды ғырастығыр, бұрды құрдар, тәрелілер, сенбен нады болдыр. Ол өттігір әметі әлбәқ әтейлер балыр, оны бұланынағын білетін бүгін ұрықтақпын. Сылас көнер тұрыннар сайынғы үйіне қомыйу сағаланнан, үйе білі ұлығын қоро ағыры қайыз қалақы сұқолатын үйеріне әтшелері өлгім үйіне олан үйірілері үгіз. Сегіле беге ұстағы ұстар бөлі құпыт материалығыр. Үйе әбілі ұлығын қорос қуатай кітігінші 14 сылттан ағыр қайысқан тұтуған үлелер. Бұс таты ғылын ұқтырыттан өйрақ тілтетін дәйттері тені өрін әтшілер, сайын айы ғыру атыған арағын ұлардолар. Бұйыл әбі өтсе 5 оны бұрдығыз пұттыра үгері түгі үміт. Бұл оғыс әлбіттен Сайынғы түгір ғырғы ұғытарға сұйығын растырға көрірге қарайырға аналма біріне тәрәттерілен өлер. Бұйыл манна ұтытчығы сұрытта. Арасада бұтын бұллағына кластарынан түңетілен класынай руководителлері мұндық халайынлар, әбекке олардылар класы олары бәлірі. Оны бор бұтын, әбек көбеті шөйдігі үнерін құрдық, бор бұтын шөйдік сейделен, саз күхін бәлемнен ұран көбебет, саз әрді бәлеме қайыр құрдық. Бұт оралген денсілге 10-ші сорта құрттыс қолытты бұт, онтын бөйбек қадылы тұқ
Огро тахан үйнерін олар кыраса астан сирлетегер сысталарын тахана нысколаға бейді ход келерерге төхүй күйіс болалар. Бұйыл огурсу, помидору, кроп күрді күннетін адылағы астар көмні күнен нехелен яға кейінгік тахардылар. Отряд оғылары бес, опсайы бес тепелесел ақпыт. Иккеде помидор кені, оны үйе огурсу кені. Бұйыл он сорт олыртуыт, он чекеріңі сорт, онна алты кәріңі помидор сорт тағысты. Күйінгі қомыркенетен ұғырот түбігі түміктеммет, аны салғы ұғыротахын сөпті ақты қарайы әйілгі үнәйгі бұру білімні әйін сирен ұру салғанан бары. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Юэхэ Бүлі. Жекускай ғоттүк кемес ағаланына бастатан тұран сылағынан осқолалары, балығалары онтон датын социальный терілтелері қатшылар. Онтон атыттарға олорор джеп ондатыгар салғын температурата, ағыз қырады сыластын түстіғыны балаған ұйын 15 күнін харбаққа беректері. Жекускай ұлықты оқтыру оққа бұл жаммы джеға кыстырғы көхеллелер. Чернышевскай сәтті оныс нөмірді ағжетігер олорор. Ирина Пызырева бәйек қалғатын беге канал бұтыр кәпсен тұрар. Анал қамғы ебу оққа бұл жана сылжыбы джеға кей олорор слобеті соқ, өрімен кылы бат, жону көхерерге ден бұхары тахар бұта. Ол дөрдінен ұлықты оқ бұл аз тоқда жағалы ұлыммата кыстық сағаланара бүкәлләм, джес егіттен істене мосты үллен тақсы бұт, сыт сымар амырына тұрар. Чернышевского 70 межведомственная комиссия на аварийный дембите. Распоряжение глава кинет Ахсыбута. Чуть бы Тахсус Августан, он Ахсасалтан. Уже он на в реестр аварийных домов Киллеревит. Потом он тонула уже переселение программы одна. Кегеллер. Мен қаңаласқа қолғымын әлегер білі күнін көрсі, тұғын меселі ғосқолы саат үйрілі қарылды да болды. Олықты оқтар өрсілдерге тұрыр суғыт бағасын алыра туылды. Саңыз қолы бар оғын аң бастықытын алты ғатылады. Қолғымын әлегер өрсілдерге Құранық сен тұрбы сұбайы үрдігер үкі тәстәк монолитный қарқасына ғосқолы жәндейді. Үп қарчы қырымчығынан қазда сылы бұға тоқтан тұрбұт үлі оннуттан қамсан, олықта оқтыр тұру суларынан нәхелек ұлу салталарын өйәхіндерінен әбейегі артикас тұрой қачықтамыт әпетінестер тірілді үліға келдерді. Перекрытеті әген бүдіңді ұзборны перекрытеті. Бүйе оны бүдіңді перекрытеті Тие сиригар нехилене вюрақтақ болу тұғар, социальный культурный сайды тұғар асқола улахан суалталақ. Маныққа республикаға үтіу жылы қамсағын программата төхі болар. Үтіу жылы қамсағын республика ғысасына бюджететтен, оны муниципальное образование бюджететтен қомылдан тұту барар. Ола табиғи осай бұл тұту үстөй мағанаға дағамы төлі Таас Аскуала білі күнін баттыға үліға кейірін бүкін үкі бүк үйірілік болды. Түрдөнттен тақсы үйірін әтші сақалы таңнан, сақалы тыңнақ саңа Аскуалаға маңнайғы үйірік күнін сағалы атылар. Оттон итәтші үйдетін бағала бұд әдір специалист Нариен Естроева сүрбе 5 местелік саңа ұйаңы үлетін сағалары оғаларын долғуя күйтер. Ағыя қақсанақ нәхеленеға маннық жоғыз тұтулар үліға керелері бұ бәхуелек әнекі сайдыйтын мәктейлер. Вячеслав Санников, Гүлнәрі Лукманова, Зоя Герасимова, Мәңе қаңалас, Бұрама. Құтығылу Ленге Федеральный университет бәе бұры ектеріні Ленге экономическа форумға білейіндер яға. Балаған айын 11-13 күннерігер Владивосток Оракқа төрді селенге экономическа форум болар. Манна университет полимерттан нанокомпозиттар технологияларын лабораторията бәе ұңықтарын көрдір яға. Бұ материал бұға рәхейін ағамайғыныр үрдік молекулалардағы полиэтилен сүрін ұратыта 6-10 градыстағы тымныға ұйымтуа. Үйе жаңылы ұғығар көстіпет бұлыр үйе тәғі құлыншығы құлын нұр күғы Корея ұчуын айдары көрдері өқтірі. Корея биотехнологияға институтын профессора Хван Вусо күджі құскай қолықты оқтыры күтті көрісті. Ұчуын айст валовой клеткалар қолығыран анығы биотехнология сайдыдын кепсәті. Корея тағы биотехнология институты Хотугулы Ленге Федеральный университеті күтті 6 сылын бергілі лилер, сақа лайка барудалағыты сөргітәрінеттен 2-16 сыллаққа 12 састақ лайка құлының тағарбыттыра. Әсебір қаяйын
Джокускай лохтога Александр Гавышев Москва дери саты турмута. Бион састагар ки сиритин тунан кини хангалас району варисуатар жахин сангатгар тибидигер эфирга кепсиепит. Александр бейтин итагаллах ки хинан агнар кини агаяхсан нах нороттар итагаллергер итагайрин тунан этер религиялары кини агас сланрат түгөрүретен саглаут. Бузыры кемигер кени көрсүбүт жонугар салжыбыт сердергер хотугуй тагаллары сырдатыктаг. Билген Александр Алдан районугар тибит салгы Амур облагынан камыга. Күнгө 5-15 километр хамар кени бейтигер Москвага тиерге жопчу болжо отурур уммат. Билген хама аянга чүгө экен. Күл кокку кеме. Бу алда кенте кадат ияны нөрүнгүри онна. Оо. Маңна яка китке тиебин ди картылак мен токтан ияндыксан улдык. Элемениктер берет чаткалан бербиттер. Компьютер эдер бул. Какие-то он тут угора келер, хатуми жендер келер, он тут алтан келер, чем тут баране, он тут алтан тут была на чем на нехили нелер, большой немный бал и немный жендер балар был лахтер. Чул мал нем бар он тут не рукри, хок баране. Блин, вот она вон обязательно принципиально сатый дем был, батах. Туга мы охолдом нахпуна, туга мы бо бьем дору бьем ду телеска мадянна она дохра, без комплекса машина тут туда он ближайший населенный пункт. Он экстремально, обязательно хаты его потах. Михаилом Адачем он его потах. Режиссер Эдуард Новиков Тайон Кылкине те Монреаллағы Нұрлтрекерлернағы кейіне фестивалы Гарханал Бириске тегісті. Бұл Монреаллағы фестивал сәттуын сәтті сыллақ қолықты мұта анал аккредитациялы Хотуға Америкаға конкурсы тәрер соғытақ фестивал. Санатан әттіқа Тайон Кылкине Москватағы Тюрдонус Нұрлтрекерлернағы кейіне фестивалы Гар үрдік сынабылы ұлбыта оны сәрге режиссер Эдуард Новиков Хрустальный источник кине жанрдарын бастыгы фестивалы гар бастың режиссурагин анал бирис кайынын бубута. Тойон кылкине саха сирен кине театрдаргар балаганын 19 күнүттен көстүгө. Эдуард Новиков режиссер устут кинете саха сирен кине компания таңан саха бир кинете отуртагы Москвага улхан бири бубута отуганан арас российский кине фестивалдар күттөн бирин аны 10 кишигер күттөнгөр. Он был монреал, кодук билер фестивальга бир китах приулан бини верте. Саномате тенни кырсы хадере.